Lugupeetav eesistuja, ma paluksin kohe ka lisaaega. Palun, 8 minutit kokku. Lugupeetavad Riigikogu liikmed, sellel tänasel arutelul tulev aasta riigieelarvest tuleb paratamatult teatud déjà vu tunne, see kõik oleks nagu juba korduvalt olnud. Ehk siis nii opositsioon siin saalis eelarve üleandmisel ja esimesel lugemisel, kui ka Eesti Pank, eelarve nõukogu, riigikontroll, paljud eksperdid ja analüütikud, nüüdseks ka juba Euroopa nõukogu, on öelnud, et tark oleks teha praegu vähemasti tasakaalus, kui mitte ülejäägiga eelarve, et oleks tark koguda reserve halvemateks aegadeks. On viidatud valitsuse liigsele optimismile mõne tululaekumise prognoosimisel. Mööda laskmisi aktsiisipoliitikas näevad mitte ainult enam eksperdid ja ettevõtjad, vaid ka väga paljud Eesti inimesed. Et raskemad ajad tulevad vältimatult, seda osutas eelmisel nädalal äärmiselt selgelt riigikontroll. See kõik on olnud mitu korda, aga valitsus on täiesti kurt ja tumm. Õieti oleks vist täpne öelda, et oli kurt ja tumm kuni eilseni, kus rahandusminister meid üllatas ja söandas ettevaatlikult ette panna, et äkki võiks kaaluda veebruari kui see aktsiisitõusu ära jätmist. Aga loomulikult, nagu ütleb vana Eesti rahva jutt, kui keegi tahab ennast põrgu katlast välja upitada, küll leidub neid, kes ta tagasi kisuvad. Vasakparteide liidrid panid eile rahandusministri kiiresti paika ja sai selgeks, millised erakonnad tegelikult praegu Eesti riigi rahanduspoliitikat juhivad. Eelmisel nädalal oli suurepärane artikkel Ärilehes, kus majandusanalüütik Peeter Tammistu küsis vaimukalt, kuidas peab riigikontroll meid eesootava ees veel hoiatama, kas joonistama koomiksi või filmima märuliseeria, et valitsus lõpuks mõistaks. Riigikontrollör helistas siin kõvasti häirekella eelmisel nädalal, aga valitsus magab ja ei kuula. On selge, et kui Euroopa Liidu toetused kahanevad, siis seda ära jäävat osa riigi maksutuludest kompenseerida on absoluutselt võimatu ja igaüks teab, miks vananeva ja väheneva rahvastiku tõttu. Järelikult on meil ainult üks tee olla säästlik ja mõistlik. Kes vaatas eile õhtul Aktuaalset kaamerat, tõenäoliselt nägi seal ka professor Raul Eametsa kommentaare ja ka eelarve nõukogu esimees ütles, et vaatame kõigepealt ikka kuludele otsa, vaatame kulutamist. Vabaerakonna fraktsioon tegi muudatusettepaneku jätta ära see 2,5% palkade ja majanduskulutuste tõusu. Ja nüüd on meid siis kõvasti siin võrjutatud ja kuulsime ka mõni aeg tagasi siit puldist manitsemisi, et vaadake ometi kas või tublisid riigikogu ametnike ja nõunike, et kas nemad ei vääri siis palgatõusu. Muidugi väärivad. Paljud nende seast kindlasti väärivad isegi väga ja piinlik, et seda ei ole nii ammu olnud. Aga seda saab teha ka niimoodi, et vaadata kriitilise meelega kogu selle meie asutuse funktsioneerimine üle. Ma tuletan meelde, et vähem kui aasta tagasi me tegime 2 komisjoni siia juurde, olge maused, mitte millegi muu pärast kui ainult selle pärast, et jaguks rohkem komisjoni esimeste ja aseesimeste kohti, neid natuke suurema palgaga kohti. Muud mõtted sellel kõigel ju ei olnud. Kulud kasvasid, tehti palju kära, aga tulu sellest tõusnud ei ole. Praegusesse koalitsiooni oleks vaja mõnda Mart Laari tüüpi poliitikud, kes tuleks ministeeriumi juhtima ja ütleks, et teate, 10. Saab kokku hoida. Aga ega inkubaatoris kasvanud partei broileritest midagi sellist oodata on ilmselgelt liig. Kui ise ei mõista, siis võiks valitsus erasektorist endale nii-öelda krokodillid appi palgata, mõtlen elukutselisi kärpijaid, kes suudaksid need kokku ja kohad näidata. Tuleva aasta eelarves on mitu asja, mida saab tegemata jätta või edasi lükata. Ärgu riik andku praegu ehitajatele nii palju tööd juurde. Neil on erasektori arvelt tööd juba niigi küll. Seda võiks teha siis, kui erasektoril läheb kehvasti. Aga mõistan, et mõnigi omavalitsusjuht tahaks neid üürimaju riigiga kahasse kangest ehitada, aga seda ei pea tingimata praegu tegema.
Samamoodi on selle tasuta ühistranspordi juurutamisega maakondades praegu nii tohutult segadust, eriti nüüd peale haldusreformi tekkinud olukorras, kus mõni linna piir hakkab kusagilt soode ja rabade vahelt. On väga tõenäoline, et 1. juunist tegelikult ei saagi ühistranspordiga, tasuta ühistranspordiga alustada. Ja tekib ka küsimus, kas see üldse ikka on parim meede, et inimese tööle aidata, äkki vaataks kõigepealt kriitilise pilguga kas või töötukassa tegevuse üle. See monstrum on minu mõelest ikka praegu väga ebaefektiivne. Aga küllap kolleegid näitavad siin neid kokkuhoiu kohti veel oma sõnavõttudes ja muudatusettepanekutes on neid küllaga olnud. Eesmärk on selge, eelarve viimine tasakaalu. Ja muidugi oleks tegelikult õigem ja ausam, kui seda tööd ei peaks siin tegema opositsioon, vaid valitsus ise võtaks aja maha ja tuleks meie ette uuesti tublisti kohendatud variandiga, nagu me tund tagasi kuulsime lugupeetud rahanduskomisjoni esimese käest, kõik on võimalik, kõik olevat võimalik. No tehtagu siis. Aga selleks, et koalitsioonile piisavalt aega anda, võiksime täna teise lugemise katkestada ja Vabaerakonna fraktsioon ka sellise ettepaneku teeb. Aga lõpetuseks veel, olles kuulnud eilsest foorumist vasakparteide juhtide sõnavõtte, olles kuulnud täna rahanduskomisjoni esimehe vastuseid, siis tundub mulle siiski, et 11 mõista on meil üsna lootusetu. See on ilmavaate küsimus. Ja see ilmavaade, mida juba aastal 1976 kirjeldas ülimalt tabavalt Astrid Lindgren, kelle 110. sünni aastapäeva maailm eile tähistas. Lugesin eile juhuslikult sitaati Jens Anderseni äsja eesti keeles ilmunud raamatust Astrid Lindgren, päev nagu elu. Kui vastab tõele, et poliitika on kunst takistada inimesi sõna sekka ütlemast küsimustes, mis puudutavad neid ennast, siis ei valda mitte keegi seda kunsti paremini kui sotsiaaldemokraadid ja nende valitsus. Nad otsustavad meie eest ära kõik, kus ja kuidas me peame elama, mida me peame sööma, kuidas meie lapsi tuleb kasvatada, mida me peame arvama ja mõtlema, kõik. Tsitaadi lõpp. See arvamus endiselt sotsiaaldemokraatide toetajalt Lindgrenilt ilmus 1976. aastal Expressenis 3 nädalat enne valimisi ja selle tulemusena varem 40 aastat Rootsit juhtinud sotsiaaldemokraadid said nii palju vähem hääli, et moodustus parempoolsete valitsus. Aitäh! Austatud Riigikogu!